Kavimba ipendi yafuna nehoso. Yes, sir. Yes, sir. Ungeza ingoma le isebeyikida ngale masoye ngale ubona sebesenza kanje so amapositori wena basopho lenta siyithango music bantu bayethe bayagida abantu bethu asibashareni izandla ukuhle lokhu bantu bakithi ukuhle lokhu right ngicela usijayile izandla right xa ungabhalisi kubajayile usijayile wena ufuna ukubona ungafuna ukusijayila izandla yena ngokwakho nje usijayile izandla nabo khona wetha yes sir. Yes, sir. Nanyena umntwana laphana sesiyakhokhela ke i-army band uKathimba esiza ngapha ke lehoso. Iye. Awuzweke. Ngiyalitshela abanye phasi ke ngiyathi ufica kungela ama-instruments kodwa la likhona la. Sambeni nisibone ngiswele khona liphasika lawo. Uyabusiza. Usenza so. Anjo phela. Ipikoko Black follows us on stage. Sikhona lapha. Asambeni sone. Yes, sebephuma abantwana laphana bashayela impulululo. Black follows us on stage. Yes, bamatsha abantwana laphana madoda. Abanye siloku sidlela kuphela so kasifuni lokusmayila. Kodwa ke ngiyakutshela wena nxa ungafuna ukuvula umlomo ekitchen uzawuvula kuphela. Ngoba inyama inengi. Inengi inyama. Samukele ke uBlack Mfolosi on stage khona laphana ke. Iye bezoshayela ni acapella. Iyalandela njalo i-army band. Kuvimba Kavimba army band waza ngapha le